Siz bana geldiğinizde şunu söylemiştiniz, sürekli uyuyordunuz. Evet. Hatta çocuğunuzu emzirirken 2 defa elinizden düşürmüştünüz. Düşürdüm. Hatta buraya gelirken arabadan çıkarken de ayakta uykuya dalıp kafanızı vurmuştunuz. Evet, doğru. Şimdi ben öncelikle şunu anlamak istiyorum. Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bir de siz kendinizi anlatır mısınız? Hep uyku hali, sinirlilik, gerginlik, kitap okumama. Yani çok kitap okumayı istiyordum, okuyamıyordum. Çocuğuma bir kitap okuyamıyordum. Uyuyakalıyordun sürekli. Uyuyakalıyordum, sürekli uyku halinde. Yani bir arkadaşlarımın ortamında toplanamıyordum hocam çünkü sürekli uyuyordum. Evet. Evden dışarı çıkamadım yani.